Dèan fhèin e! Halò! Ù, ù! 'S e cailleach-oidhche a th' annam a' cumail sùil gheur air taigh CBeebies ALBA. Sin a tha mi a' dol a dhèanamh an-diugh. Cailleach-oidhche. Nach fheuch thu air còmhla rium? Seo na tha a dhìth oirnn. Diùrc ghiuthais a tha glan is tioram, cotan, itean, bioran lùbach orains, felt orains, sùilean builgeach, glaodh, siosar agus peansail. 'S e a' chiad cheum an cotan a thoirt a-mach às a chèile beagan gus am faigh sinn timcheall air an diùrc ghiuthais e. Faodaidh tu an cotan a phutadh a-steach le gob peansail. Lean ort ag obair air a' chotan, gus am bi cotas bòthaig cailleach-oidhche agad. Tha an t-àm ann itean a chur air. Seo na sgiathan. Agus feumaidh tu beagan glaodh airson seo. Tha mi a' cleachdadh tuilleadh cotan airson ceann na caillich. Le dà phìos gu h-àrd, tha mi a-nise deiseil airson na sùilean. Tha sùilean builgeach agam an seo, agus tha mi a' dol a ghearradh dà phìos felt gus an seas iad a-mach dìreach àlainn. Geàrr triantan à pìos foam agus cleachdaidh sinn sin airson a' ghob. Tha an gob a' dol an seo. Airson na casan, tha mi a' lùbadh pìos bioran orains. Le beagan a bharrachd glaodh, bidh mo chailleach-oidhche deiseil. Seo sùil air ais air na rinn sinn gu ruige seo. Stob pìosan cotain dhan diùrc ghiuthais. Airson na sgiathan, cuir dà ite an sàs le beagan glaodh. Cleachd dà bhàla cotain airson a' cheann. An uair sin, dà phìos felt air na sùilean builgeach. Agus pìos felt eile airson a' ghob. Lùb bioran lùbach airson na casan. Thig a-nis, a chailleach-oidhche. Thalla a-null còmhla ri do charaidean. Faodaidh thusa cailleachan-oidhche eile a dhèanamh le dreachan eadar-dhealaichte. Nan còrdadh cailleachan-oidhche mar seo riutsa gus sùil a chumail sa rùm, tha fios agad dè nì thu. Dèan fhèin e!